Assalamu alaikum. Nandito kami ngayon nagpi-prepare ng mga dadalhin namin bukas doon sa bahay ng future bride, insha Allah, dito sa Lower Calarian, Zamboanga City. Insha Allah, positive outcome lahat. So all the way from Saudi Arabia and Jolo, Sulu. Baba kami magpakila, in amun diyatungan niyu. Ha? In aku, hi Abu Bakar Dahamban. Ama', ama' sin babai. In amun diya manga babai. Ipaggawi niyu yan, iku. Ay, ini, taymanghud biya' na, labi pa rin sin taymanghud sin kami, anak sin bakas mayor ha Patikul. Mapak mangkabun yan. Alhamdulillah, in kapag-ijma'an sin kami yadtu katan, hati niya, kugbaya' sin pangatayan namu'. In maksud namu' tuud ini, na mabaya' tuud kami, mangayu' tuud kami kaniyu, hati niya, amu in pangayuun namu' kaniyu. Biya' sin manga anak sin kitaniyu katan, kawa' kami mahamput sila. Amu na in maksud namu'. Hati niya in maksud niyu yan, biya' mamikit kaw mari kamu. Na, insya Allah. Na, aw ku bichara hati niya, mabaya' kami sa' bang mahati, bang hisiyu baha' ini in tudjuhun niyu yan, babai, atawa in kaniyu in usug isab, hawnu baha' isab yan, naghihinang da isab. O, bat in kami ini kawaan namu', hati niya amin, malanu' masawa ba tu? Oo. Bukun ini tuud in kami ini, hati niya amin unu ba, interrogate law sin kuwan, kuwanun kamu sa'. Magsukul tuud kami, hati niya, ha biya' na in kuwan niyu, in layu' sin talipun, diri kari niyu, sa' buwangan ini. Na. sin pagkari nila ini. Magsukul kami na natayma' nila in kamu, iban natayma' namu' isab in pagkari nila. Magsukul tuud ya Allah. Bang bukun dayn kaymu, di' ini mahinang in pakaradjaan ini. Magsukul ya Allah, magsukul, magsukul. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.